Daparadi marohata, maridi mahita. Marhite-hite gorni di bata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di perbadian na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Pinuji madebata aman itu hatta Yesus Kristus, nangu pasu-pasu ho tuhita ragam ni pasu-pasu partodion, sian banwa gijang di bagasan Kristus,
Dibolati dohita gabe anak tu ibana, bahen pamujian dihamuliau ni asini rohana. Ale Jehovah, si gonggom hami, masai sangap do guarmu dilihat portibion. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale debata si tulusada debata ama, anak doho tondi parbadia, naman dok molate mahami tuho, ale ditop ala ditopaho, dipadua jala di parbadia ho hami, hinorhon ni asini dohot holong ni roham na godangi, saya ramoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahe hami uju tinggang jala tugu-tugu hami dihasu sudah ni bohal nami tuhara jonmu na di banua gijangi asa disi bujon nami ho marhite-hite roha dohot hata naik baru. Amin. Mari demahita. Tangion mapati ni debata ima patik parjolo dohot lapatanna patik parjolo audo Jehovah debatam ninna debatatta dang jadi marakup au bahenomu debatam dia do lapatan nii ondo ikut umbiar rohata jala humolong jalo pos mida debata asa mida nasa na adong ido sahakna atong rak magido gogo mahita tuadopan ni debata. Ali Tuhan dibata, sai pargogoi mahami, mangulahon na pati mi. Amin. Mari demahita.
tatopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na di banwa gijang. Hodo na patupahon hasisaan di dosa ni hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asima roham di hami akan na mangarsakot dosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami hasisaan di dosa nami lehon matuhami tondim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marhapor siahon lao maggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasat hami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni di bata taringot tu hasisaan ni dosa. Songon dohatan ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan aloja jalan asorat. Hupasonang pehamu buat hamu maaugakku tuhamu. Guruan hamu masyanau aina lambok doau jalan asrek marroha. Asa dapotan hasonangan todimuna ai lambok doaugakku jalan yang dohot na hupapor saton hasangapon madi di batana di gijang. Amin. Mari demahita. Hatani di bata terpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Jesaya 44 mamuka maisena sada saat rodi ayat walu tajahama marsika soring
alai yang gonuaing tangihon ma ale Jakob na pasoki dohot ho ale Israel nang hupiliti ayu sehonokku ma aik tu jolma na mauas dohot akasunge tu na mahiyang usehonokku ma tu tondikku tu pino parmun maeng jala pasu-pasukku tu pino parmuna sogot sadaon mandok Jahuba mana punaau jala sadaan ma perguarhon guar ni si Jakob jalana asing muse manuraton doho tanganna Jahoba do na punaau hut mangasahon guar ni Israel jala tung isi matudoson au majo di Papua mai jala di pajojor diau olak nina hupatidang bangso saliling-liling nai dohot akana masa sogot di Papua Hianma ido saatna martua mahala na tumangion hatani di bata jalan na upya usa amin mari de mahita tidak kom maha porsiotay songon nahiya tidak ko dongata sa porsiaon di sandok portibion rak mahita mandok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo nasohatu dosan natu mo palangi doho tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai imanan itu buon di si Maria naga begabian sian todi perbadia andorang sohabubuan ido tuhata natu mau na berngit di panguhuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tuban watoru tanom na mulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hundul di siamun di bata Jahoba amanai pargogo naswatu dosani disima ibana paima mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu do namate au porsea di tondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasisaan ni dosa
dohot dihatai namandok, mulak mangolu do sogot daging halak naung mate, dohot diangoluan nasora sudah. Amin. Kor ina Jumat.
Kur Amahuria. Damang dayanang kuriana hindra holongan
tapi gema tikting na masa di mingguta sadarion. Na parjolo goar ni minggu doho topik ni minggu. Goar ni minggu sadarion ima minggu Trinitatis hasi tulus sadaon ni dibata. Doho topik ni minggu gabe si tidangi ni dibata si tulus sada. Na paduahon inganan pertangyangan sektor, acara pertangyangan sektor, torop ni pertangyangan sektor. Na patuluhon acara dohot parhobas di minggu parjolodung Trinitatis, dohot parhobas di minggu sikola minggu, dohot napaupaton ayat harian sada Juni sahatu onom Juni, sian almanak HKBP renungan harian YouTube HKBP Cinta Damai, boy mata bereng di acara naung adong di tangat tabi. Na palimahon sosial huria di minggu naro 7 Juni 2026 pasahat sosial huria dohita songo dalatta mangrupi dongatta na di bagasan parsahiton tapasahat mahi di bagasan lasni roha tupoti na pinarade ni huria di pitu masuk dong sipul par mingguan na paonopon par guru malua. Na parjolo di minggu sadarion di patupado ujian tulisan holan tuaka par guru ima pukul 15 wib. Dohot ujian lisan par guru rap dohot natoras di pukul 10 wib. Pinangi doma tuaka natoras ni par guru asa marsitutu manosoi akayana kota maddohoti ujiani. Na paduahon di hari Sinen marsogot di patupa huriata do retreat ni par guru malua maringanan di hilpart Sibolangit na niuluhon ni Pangula Nagok Tiki borhat sian garija pukul onom manugutna. Napa tuluhon di minggu naro 7 Juni 2026 di parmingguan pukul 10 ulaon makatidakon hapor seaon naik sidi diuduti ulaon nabadia tuaka na makatidakon hapor seaon dohot natoras tatangihon ma asadinggan mardalan ulaoni na papituhon tikting naeng marbagas tikting parjolo dohot paduahon naeng majalo pasu-pasu parbagason ma Abdel Hesin Sidabutar SPI anak niamata Togu Riger Sidabutar SH tubuh di Inata Parulian Borusilalahi alamat Desa Pardomuan Sada Pangururan ruas ni Huria HKBP Pangururan Kota Resort Pangururan Kota Distrik Pitu Samosir. Dohot Oroanna Monika Febriani Raja Guguk SPI Boru Niamata Mayor Purnawirawan Anggiat Julius Raja Guguk tubuh ni Inata Helena Kristina Boru Sianipar AMAK alamat Jalan Pendidikan nomor 120 lingkungan 2 HKBP Cinta Damai ruas ni HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai sektor 5 pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu 6 Juni 2026 di Huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai. Napawaluhon parhalado dohot ruas namar sahid manang na di bagasan pemulihan naparjolo Hansen Kristianto Brilian Petra Sihombing pemulihan di Jabu sian sektor sada. Napaduahon Inang Susi Frianti Borusilain pemulihan di Jabu sian sektor sada. Napatuluhon Inang Julietta Boru Tampu Bolon perawatan di Rumah Sakit Fatmawati Jakarta sian sektor sada. Napaupaton Inang Tania Boru Sembiring
perawatan di Rumah Sakit Bayangkara, Sian sektor opat. Napasiahon sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di Minggu Tasadarion ima sian seksi paropuan ni Huriata. Moliate ma di Pasahat Huriata tu seksi paropuan napasahaton sumbangan bunga altar. Napasapuluhon selamat ulang tahun. Sudah parhala duduk ruas ni Huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pesahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parbagasan tuhamu saluhut parhala duduk ruas ni Huria mulai tanggal 25 Mei sahatu tolu puluh sada Mei 2026 sadarion sai diramoti tuhatta mahamu di lehon gajang ni umur jala tuhatta manama masu-masu hamu marhite-hite pasu-pasu partodion nang perdagingon diaka ulaon muna na muralang tahun godanga tulu puluh tulu halak na parjolo hala inang dam seria borusi tompul tubuh 20 Mei 1950 umur ono puluh tahun sian sektor sia na patulu puluh tuluhon Matthew Rotulus Banjar Nahor tubuh 25 Mei 2025 umur 1 tahun sian sektor 2. Saya diramoti tuhatta mahamu di lehon gajang ni umur dohot di pasu-pasu mahamu di akka ulaonmu nabi hatan itu hatta madok di poda tolu ayat 10 di tangan nasiamu do gajang ni umur jala di habirang nado hamuraon dohot hamuliaon so nganima sahat nitikting di minggu tasadarion mauliate ma di tuhatta mauliate ma dihita salhuna shalom. Kor seksi perempuan.
Mari dia mahita lasta pabungwa pilihan sada ado sadabi.
Dame ni di batana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangarajaya ka ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras manhita. Tahalas sumamanginang dinaung bongot ti tanuwaing tuminggu Trinitatis. Minggu hasitulu sa daun di bata. Alani ita jakom mahatan itu hatta nagabebohal ni partodiota di nalaho madalani ari-arita. Ima natarsurak di Matius 28 ayat 10 rodi ayat 20 hujaha hom madhita songonom madidok disi. Alai nalaho do anggo sisianna na 10 sadai tu sadadolok na diluat Galilea songon naung tinonahon ni Jesus tu nasida. Jadi dung di ida nasida ibana di sobba ma ibana alai naganggu do rohani na deba. Dungi di dapot to Jesus manasida di dokma dunga sahat tuau na sahwaso na di banua gijang dohot na di tanoon. Laho mahamu podai hamuma saluhut bangso. Didi hamuma nasida tu bagasan kowar ni ama anak dohot tod di porbadia. Laos ajari hamuma nasida mangaradoti nasahata naung hupatikot tu hamu. Ai ida ma say nadong anakku do hamu ganu pari rasi rasaro ajal ni asyanganon. Ima sahat ni turpuhi. Ado raso sahat tu jamita manginang huralat tami ma titing dihitaka natoras nadong yanakon na parguru malua mulo dititing na kaning ujian pukul 10.5 wib sasitong na manginang pukul 10.30 ya. Ala tang mungkin na sida makarejo iswali di baga sa sajom. Pasobot tarotok na do pianokan. Jadi 10.30 tu 10.06 sada setengah jam manon ujian di nasida. Laus diuduti manon na manginang ujian lisan dohot orang tua. Jala molo dinokon masuk pukul 10.40 ay dohonon nami do manginang unik do kadana nuaing. Molo dino masuk pukul 10.40 rodo nasida pukul 10.40. Nah, jadi maksud nami baroma nasida adora so pukul jam 7.30 botahari. Asa sangan nasida marhosa, sangan nasida martangiang, sangan nasida mengaradi diri. Ya. Tasosoy mamanginang tuaka yanak kota parguru malua. Ima rala titing siak kami. Hurian itu hatta dihamu aka amanami inanami mungkin heado hita mamereng foto ni sasahalak di media sosial. Molo taida gabbarna songoni maulina. Hapedung taida aslina takapala songoni ulina. Molo digabbar manang di foto taida potar songon hapas. Hapedung tabereng aslina songo tutu langga tutu altar ari hamamate. Ya. Berengor rupani sipata songo nalangsing di foto. Hapedung dimereng aslina langsung. Macam. Jadi dangdos rupani gabbar dohot aslina. Jalan nga gudang nuaing songoni. Ino makana molo di botohamu eden dihalak si malungu kad deswitain na. Ubayang bayakon jabulamu nagajangin na. Hape kariting doham inna kan. Ubayang bayakon igong mu namancung hape. Ahado namancungin na. Ipon na do namancungin na. Jadi apalagi di zaman sonaria manginang, ya, zaman media sosial, zaman di mana semua itu bisa diperbaiki, ya, laus bohi tau perupani, bohi do dipature holam marhiti hemponon, tapole kon operasi plastik besok on jolo,
Pola diri di hemponi, boido rupani meningkat 100% kecantikan manang ketampanata. Alanido gabi kurang don waing jolma gabe tertipu, ya, tertipu hinorhon di hamajuan di teknologion. Atar sarupa dotong yang manginang songon iklan di TV, manang di media sosial rupani, bolo tabere nga manginang sipata iklanokkan balu bihudo, babuahon akka produkna. Sihano binere songoni iklas si panganon, berengod do songon na belga si panganon ni. Hapal, mok-mok. Dungi di dok muse na makatahod diklani. Kalau soal rasa dijamin enak. Kalau soal porsi dijamin kenyang inna. Hape nung nituhor, tas songon ni belga na keleng. Las tolu penyallar rupani, angga songon iba na pangulaon, takbo surmakan langi. Jala dahi na perupani, dah pala songon na nidok nai, dijamin enak. Ternyata dang tabo. Artinya manginang, memang molota parrohao nakal iklan, memang sengaja do dipalubi-lubi. Ala memang prinsip di iklan, bohama asa menarik, jala bohama asa laku tiga-tiga ni akapar tiga-tigaun. Ido ubahin waingo na manginang gudang do jolma gabe korban ni iklan, ditikilaw manuor songoni masemanga na alangayak kinibana, olam marhiti iklani, aud do tuhorok kwinna. Tapi nung dituhor gabi kecewa, ternyata tidak sesuai dengan aslinya. Alay memang manginang, dan apalah sudah songoni iklan, saitong do adong iklan na jujur. Jala mungkin heado hita, manuhor sada-sada produk, manak sada-sada alat, dung tapakke, puas tahilala memakai produki. Sesuai aslina dohot iklan na. Manak yado rupanya manginang, lao hita turu mamakan manuor si panganon dung tapangan sabas tapak kilalahon mangat toni pas daina pas porsina dungi cocok argana tukatong dungi hinorhon nina pas tahilala tabu tahilala manginang olo do hita gabe marbuah-buah tudongan moloneng mangak kanon tusadda tabodo di si. Ayaw nga mangat di si. Anggo soal rasa. Tapola besi sekunon. Porsina pe gudang. Habe tapola arga. Olo do hita manginang alani kepuasata di sada produk manak si panganon. Manang natatuhor. Gabe tabarita hot do tuak kadongat jalata jujui dongat ni. Asa dohot ibana rupani. Manuhor akka naung tatuhori. Molo pe manginang tapabuwa tudongan lao tu sam manuhor si panganoni. Di samma tuhor dang nagabe bertujuan gabe arupani gabe songon sales hita. Sales manang gabe kerjasama hita tupar tiga-tigai lao mempromosi hot tiga-tiga na daw. Tapi terkadang karena kepuasan kita itu kita secara spontan mengatakan, mengungkapkan dan memberitahukan kepada orang lain asa memang halak na asingipe boto onna boy didai jala dapotan ibana songon na tapak kilalahon. Artina manginang siat tulus ni rohatta do pabuahot tuak karongata tudos tu penilaian dohot kepuasata. Ay molo so puas hita di sada-sada produk. Tang mungkin jujuat ta manginang. Pakai darang mungkin dohonota. Paling nga hatadok. Aunak tuhori. Tasi pakeoni. Tasi tuhoroni. Rugi hoanon manuhori. Ido dohonota. Dihamu amanami inanami. Jala ido na sinuruni turpukon tuhita. Ya. Di tonahot Jesus do tuak kasisian na dohot tuhita akana porsea. Didok na kaning laho mahamu podai hamu masaluhut bangso. Didi hamuma jala ajari hamuma nasida. Jadi molo disuruh Yesus pedi bagasa turpukona manginang mamaritahob barita nauli tulia portibion. Tak sarupai songop per tiga-tiga na mampahen iklan. Ate. Jadi molo disuruh pehita mamaritahob barita nauli dang nagabe sales sita disi.
Laho pabuaho taringo tuhatani di mata. Alai molo disuruh pehita manginang makkatib dakop babaritaho barita naulii. Alanong parjolo do tapar hatutu tahatib dakkon jala tapak kilalahon parbuwe ni barita naulii. Di tonga-tonga ni ngulutta. Jinang pe manginang di bagas saturpukon na sinuro ni Jesus ido akasisyani borhat mahamu. Tuliat portibion barita hokkamuma jala didi hamuma. Jala ajari hamuma nasida. Tetapi panggilan untuk memberitakan Injil bukan hanya sekedar memenuhi perintah dari Yesus. Tetapi panggilan memberitakan Injil adalah sebuah panggilan yang lahir dari buah kesadaran iman kita. Karena kita telah merasakan dampak dan buah serta kekuatan dari Injil itu sendiri. Sarupa do songon namangani nakani ngamanginang. Mula puas si tamangan di sada inganan. Sopola ni jujua pe edokot tu siya do nang dasa mangan di si. Olo dohoi tamat dokoni. Jadi begitu juga yang memberitakan Injil. Memberitakan Injil bukan hanya karena diperintahkan Yesus. Tapi karena memang kita sudah merasakan terlebih dahulu dampak dari Injil itu di tengah-tengah kehidupan kita. Sarupa doi songon namangani asa tong didai dongatai songoni mana mamarita barita naulii alanung tadai asa tong dayoni dongatai parbueni barita naulii. Ido makana manginang moloneng marbarita nauli ikko parjolo do pos rohata di barita naulii. Dang boy hita marbarita nauli molo hita sadiri pedak pos rohata dia akan tahoni. Jala memang ido amanginang dang boy hita papos rohani dongan molo hita sadiri pe dak pos rohata dia akan tahataho tu dongani. Aiho molo marsahit ubatahi matuhor. Jago doi mangubati sahit na songoni inna. Tugi sukut dongan ai doi pakai ho. Daw, memang dangi pakai. Ubat nanya doh pakai inna. Apa yang papos sorata rohani dongatai. Tak bisa. Ido ubahe namanginang nak kita pihak kanatoras sarupa doi. Molo disuruh hamu kaya nak komunai marminggu. HP hamu sendiri nak marminggu. Bapa yang marminggu. Apalah hoso ya marminggu. Dohonon na tuita. Ido ubahe namanginang molo taida nak kaning di bagasat turpukon. Parjolo do di papos Yesus rohania kasih siani. Molo tapar rohaon nak kaning di ayat 10 do 10 pitui. Ditikiroa kasih siani tuluat Galileai di ida ma Jesusi. Adong ma deba namar sobat tu Yesus ale adong do deba nari naganggu rohana. Jadi diganggu ni rohana iya manginang Roma Yesus madok tu sisian nai nunga saha tuau waso di banua gijang dohot na di tanah on. Jadi parjolo do di papos Yesus rohania kasih siani. Taringot tu barita nauli na saha tu nasida. Taringot tu hadirion ni Jesusi namar waso situ tu. Baru pe manginang didok madaya 10 siai laho mahamu podai hamuma saluhut bangso. Jadi mereka tidak diberangkatkan dalam keraguan-raguan. Tapi mereka diyakinkan dulu akan firman yang akan mereka beritakan. Barulah mereka diberangkatkan oleh Yesus untuk memberitakan firman. Cimolo tapar rohao na manginang tapamana nakaning turpuki. Pos marohania kasih siani. Nakok ma Yesus tuban wagijang. Saur matod di porbadiay. Los tod di ido na patoguhon haporsion ni nasida. Maka porsiay barita nauli. Baru pia manginang dukon ni sasasaur ni tod di porbadiay. Borhat maka sisyani tuliat portibion. Tinalaho mamaritahon barita nauli. Amang dohot tamu inang nahinaholongan. Jolo di papos dorhana. Nakita pia manginang. Iko parjolo dohita. Marpos ni roha di barita nauli. Baru pe borhat tita mamaritahon barita nauli. Asaw nakolan na makataho kita rupani. Alay parjolo mahita makkaposi
dohot na mangulahon berita na tahatahoni. Jala ido hagogood diaka na marbarita nauli molopos rohana di na dihatahonna dohot na diulahonna. Bagaimana kita meyakinkan seseorang kalau kita juga ragu-ragu terhadap apa yang kita katakan? Asa memang molo didok pe di bagasa turpukona manginang laho mahamu podai hamuma didi hamuma jala ajari hamuma. Lapatan na manginang dang ikot jongjok kita dilanggata perjamita anon. Dang ikot lao hita rupani tu jabu-jabu songon daniulan yak kadadeba dungita buka bibel marjamita tayo jamitai perjabui dak kosongoni. Ale molo didok na kaing disilaho mahamu jolo di papos rohania kasisiani. Pemberitaan Injil yang sesungguhnya adalah ketika kita mengimani apa yang menjadi iman kita dan iman itu bertindak dalam tindakan yang nyata di dalam kehidupan kita sehari-hari. Jadi siti dangi didok di bagasa turpukon dang namani dangi marhite hata ale mani dangi marhite hite pangalaho nang papahenata. Sotung doholan na magkatahok kita. Ido ubahen di papos rohani akasisyani. Suatu kolan nama katao kamu akasisyaku. Habe hita sadiri pe tak taulahon na natahatahon. Sutung gawe didok kita sigurak kata. Perhata manggang. Tang gawe sitidangi. Dia mada holan nama kata edo. Holan nama katahon doi. Habe ahanan ya tahon na. So diulay bana. Karena memang amanginang tidak ada seorang saksi. Dan adok sitidangi na ragu-ragu na ganggu rohana. Karena seorang saksi itu harus meyakini apa yang dipersaksikan dia. Alanido amanginang marbarita nauli dadaholan na makatahon. Ang gosoal na makatahon doon waing amanginang dapo lalo jahita mga lulipad dita. Tapso lalo jahita rupani marminggu. Tinggal buka HP. Cari. Ketik chat GPT. Ketik dola. Doda kena asing. Ketik Google. Ngomalon wangi marjamita. Alai ahado amanginang na marbarita nauli. Marbarita nauli. Ima pangulaot ta. Pangulaon. Tangammu na mangula. Pakmu na mangalaka. Roham na makilala. Pikirammu na tiur-tiur. Nang pamangammu na makatahon hatana ture. Ido marbarita nauni. Sidang anong lapatan na manginang jago-jago hita patorako tarigo tu hatani di mata. Hape hita sadiri pe dang makanguluhoni. Dang anong lapatan na jago hita patorakon holongi songonon inna hita rupani. Hape dusati tadi jabu, dusati tadi luarar rupani. Seolah namar soal marbadai. Karena memang pemberitaan Injil yang hakiki adalah ketika apa yang kita perkatakan, itulah yang menjadi buah dari kehidupan kita. Amang doh tamuinang tabereng maahado didok di bagasa turpuk taon. Didok mana parjolo laho mahamu. Molo didok laho mahamu artina dakkolad disada inganan. Alai tu sude luat. Ido makana molo tajahan di Evangelium Markus di dokdo laho mamu tuliat portibion. Jadi artinya semua tempat adalah ladang penginjilan. Manang tu dia pehita manginang ikom marbarita nauli do hita. Manang tu dia pehita manginang ikot tapatuduhod do hadirion naung jumolo makangoluhon barita nauli i. Asa dina marbarita nauli hita diganup luat. Pos marohani halak majakob barita nauli natapasahat tuaka namanagi hossa. Silapatan namanginang sederhana nananaing di dok turpukon akka parbarita nauli. Unang asing-asing nguluna. Asing di son, asing di jabu, asing di kator, asing rupani di lapotuak dok lan akan asing. Alai nasa parbarita nauli nabor hak tu sudah luat ikos sada do taringot tu hadirion na nanitadani halak natoro. Siadong do songoni anggo di jabu na hulitan apala di pangilu na tay rupani di jo hepeng minna la sotarjalo.
Ape mololau tu kodo itu wak sudai kalangi, sudai karari. Dok na sutadda na pe pamasuk tu bokku inna dah. Masukkan semua yang di sini saya bayar inna. Apa alamat jalo 5.000 inat tadi jabu? Tak terjalo. Ada orang yang begitu, lain di luar, lain di rumah. Alai di dok di bagasa turpuko namang inang. Laho mahamu. Artinya di semua tempat kehidupan seorang penginjil itu, nama katahon hatani di mata, ikon dos, ikon sarupa. Jiuna ngasing-ngasing panadun ni halak tariwa tu hadiriot tamang inang. Nadi pamadok anggo siya dunangi, nalabo kam makatai. Hapero nadi banari madok, ada ang bah. Nagugus suara ni, inna. Nadi pamadok, bah, juloy pikirino makatai, mana-mana doy makatai. Hapero mo si nadi pamadok, asudi do si parparhata doy, inna. Jangan seperti itu. Alame mga manginang, disido hagogoon ni parbarita nauli. Molodos panadeon ni halak taringo tu hadirion na, disude luat. Jalaido manginang hagogoon ni parbarita nauli. Molo haposan hadirion na. Haposan ibana di son, haposan ibana di san, haposan ibana di ganup inganan. Jadi kalau kita mau meyakinkan orang lain, bentuklah dirimu menjadi pribadi yang dikenal dalam satu pengenalan oleh setiap orang. Dugina padua hona manginang didok madibaga saturpuki podai hamuma. Jadikanlah semua bangsa muridku kalau di bahasa Indonesia. Namanya juga memuridkan. Jadi yang memuridkan itu harus menjadi teladan. Gabe tiruan. Jadi kolan nama ngajari. Alai nama ngajari pe ikon mabahit tiruan nadinggat do. Jimolo didok pe di bagasa turpuko namanginang memuridkan. Jadikanlah semua bangsa muridku. Dangga behita guru. Molo penak kaning tak ajari nasida. Ya. Tapodai. Dangga behita guru. Alehok dosada guru di pangajarion di parbarita nauli. Ise mai Kristus. Jadi sekalipun kita memuridkan orang lain, tapi kita tetaplah murid. Jimolo didoka manginang siseat dohot guru, siseani dipudi, dijolo do guru. Artinya, ketika kita diperintahkan untuk memuridkan semua bangsa, kita mengajak semua orang supaya kita berjalan di belakang Kristus. Jadi sederhana namanginang, unapa jolo-jolohon. Unung juluani diwata, lowas ibana parjolo mangalaka. Lowas ibana na mapaik keputusan. Lowas ibana na manotuos sa luhuk na unak gabihita manotuhon. Mati na may hubereng inna. Wamolodang mati menon ni Tuhani. Biarkan Tuhan yang menjadi pemimpin. Dugi namang ihu tamang inang didok madisi didi hamuma. Didi. Togi homma asasada nasida dohot tuhatai. Jadi dak cukup dung dimurid ton nakaning ikot didion doi marhite-hite padidion nabadia asa gabe sagowar gabe saropa kita tuhamateat dohot haheon di Tuhata Yesus Kristus. Jadi tidak cukup hanya meyakinkan seseorang, tapi dia juga harus dibaptis. Karena baptisan itu adalah proklamasi pengikraran yang sah bahwa seseorang itu telah menjadi bagian dan milik Kristus. Isi dosi didio namanginang dak danak dohot nama godang. Tu dia dosi didion tu bagasan kuarni di mata ama anak dohot todi porbadia. Jadi dak tu bagasan aek na mardalan, dak tu bagasan aek na boy mangalonokon, dak tu bagasan aek na sumar dohot aek na asing. Jadi ini yang menjadi persoalan bagi kita sampai hari ini. Si molo nang lamar laku dihalakan rupani padidiota, badi hamu petok padidio muna ido dohonota. Sidang arong di HKBP istilah 2 hali dididi, sahali do padidion. Ay padidion ni tang taringo tu aeki. Ale taringo tu ahdo, taringo tu haporsyal, tu dia do hita dididi. Tak tu bagasan aek, tu bagasan kuar ni di mata ama anak dohot di porbadia. Jadi kalau masih banyak orang yang mempersoalkan, baptisanmu tidak sah. Iho petok padidiom mi. Alena dia won, nunga dididi au,
tu bagasan guarna tului. Memang amanginang molota sulikit sian hata aslina baptisan sian hata Junani nomor 85 hata baptiso. Baptiso itu artinya menenggelamkan, ya, menenggelamkan. Memang hata dasarna ikol lonong do. Alai dang lonong tu bagasan aek, dang ilapatanna. Alai lonong tu dia do. Lonong tu bagasan guarni debata ama, anak dohot todi porbadia. Cihado usuk kuna manginang, waro muse mulodang arong biaik di Portibion. Barang arong bipad di dah. Molekon aek nama ngalonok konido. Bedo kan? Molodang arong biaik di Portibion, barang arong bina boy terdidi dah. Molo aek do panot tuni padidion. Air itu bukan penentu. Dangarong lapatan dapat didio na manginang los dilonok korupani 10 hali sampai mogapi. Alerang dilonok ko tu dia. Tu bagasan guarni di mata ama anak dohot todi porbadia. Jadi penentu baptisan itu adalah ketika kita dimasukkan, ditenggelamkan ke dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Baru sah padidioni. Sehingga gudang nuaing padidion. Tang bino tu hadi padok. Baholan na ilonok konido. Narok kata dia. Aku membaptiskan kau inna. Tang bino tu dia dididi. Sadok lonong marai ubutna sah. Di HKBP itu tidak sah. Boy do dididi di HKBP, dididi 2 hal yang manginang, dang boy. Alai molo salah padidion nai, ikut didion doi muse. Aya dong don waing huria manginang naso dididi tu bagasan guarni debata ama anak doktor di porbadia. Alai dididi tu dia tu bagasan guarni debata ama. Ala memang dihuriani dang diakui nasida Yesus Kristus si Tuhan. Dang diakui nasida tot di porbadia debata. Holat debata ama do diakui nasida. Ido nuaing ajaran oneness, hanya satu Allah, yaitu Allah Bapa. Kristus bukan Allah, Roh Kudus itu bukan Allah. Inna. Jia kasih sokoni di diodi. Allah memang kita penganut Trinitatis. Imana tapes tahu di bagas sasadaro namang inang. Kita menganut paham ketritunggalan bahwa Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus adalah satu kesatuan, satu hakikat. Bahwa mereka adalah Allah yang berdiri dalam 3 pribadi. Allah nido amang inang ikut didiodo. Siko na charata dito kaya na kota. Lumobiak kaya na kota na somalua dope. Ikut dohonota do. Ngatar didi ho. Jalangasah ho milik ni na puna ni Kristus. Supaya tidak adalah baptisan-baptisan yang lain. Ayalana manginang mololaw hita turuhurian na asing. Naso sadok madhotita. Pitor sukunon na doi. Mau nggak dibaptis? Sitorin na do. Molo tadok rupani, gak di dia udah jolo. Ya kan dipercik, itu nggak sah. Itor dohonon na do sokoni. Jadi baptisan kita sah. Ba memang Yesus na jolo dilonok kodoi di sungai Jordan. Ala memang dibuat tuh sungai. Alaikat didok di formula nai. Di bagasan guar di bata ama anak dot tod di porbadia. Emulo sasarupa do hita mangina songo padidion di Kristusi batu sungai Jordan madibuan nate. Asa sarupa ina madah. Di molo di persoal hodak sah padidion muna kamu penak sah padidion muna wa kamu tu sungai Jordan ina malus rupani nommaha. Jadi Bapak Ibu saudara-saudari idok nakaning didi hamuma. Tungi na parpu diajari hamuma. Jadi dang pitor marujung ulau ni. Molonung nga dididi tong dope ikon ajaran. Ido makana di huria HKBP manginang diudu tido pangajar yoni. Tanggung jawab di natoras, tanggung jawab di huria. Marhite-hite, per minggunya kasih kola minggu, dot kelas katikisasi do lan akan asing. Alame mga manginang, godang don waeng jolmaon, dung tardidi, takbinotok gabe Kristen ahaibana. Alai diudu tido pangajar yoni asa memang gabe Kristen natutu.
Tabodo pe molo Kristen mulok lonong, sipata tarida sipata daong. Kristen lonong terus lonong tak tarida hadirionna. Jadi dilanjutkan dengan pengajaran. Ikon diajaran doa kanong didii. Asa lematoras pertodionna nakka porsionna. Naparpudi mamanginang didok madibagas saturpuki omma bagian na tumabo say na dong anak kuduhamu rasi rasaro ajal ni hasyangan. Ini bagian yang paling nikmat. Allah memberikan sebuah janji bagi kita. Dakkea hutadikon akazolma naburju marroha namar barita nauli nama katahon hatana tutu. Cimolo pesipata manginang songon na ditulak portibiok kita, songon na so ditangihon na di bahita rupania manginang natikos do natahatahon, hape gabi dihasogohok kita, natutudo natabaritahon, hape gabi di paholang kita siat toka-toka ni persauran, ingot mamanginang didok do dibagas sa turpukon, say na dong anak kuduhamu, rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Jadi Allah itu selalu berpihak pada siapa? Pada orang-orang yang hidup benar. Jala odda manginang napahotton rohatta di hatotongan asa mangulu hita di bagasan hadirion nasa totong barbarita nauli. Marhite-hite paddonganion ni mata sahat ro di ujung ning uluta bahkan didok na kaning di episteli dohot tu pino parmuna pule hoddo todiki inna. Jadi Allah itu tidak pernah meninggalkan orang yang hidup benar. Alania manginang hok mahita mangulahon akan adinggan. Biarkan dunia itu menganggap kita asing, biarkan dunia itu menganggap kita menjadi lawannya, tapi ingatlah hidup orang benar itu akan selalu menjadi sahabat dari Allah. Amin martangi yang mahita. Boleh ate maali Tuhan dipaingot todo kami di bagasan sadarion nekopor hak do kami Tuhan mamaritaho barita nauli tulia portibion asadada holak kami nadapotan haluaw ni alay dohot akan aso tumaddaho gabe siuto Kristus na tumadda hadiriomi dohot na makaporsyayho. Alani parguguamu mahami saluhu na Tuhan ka na porsea ruas ni huriami borhat mahami Tuhan tuganuk luat makatahon marhite-hite ulaw nami. Tangan nami matuhan na makuling, pak nami matuhan na makatay, rohanami matuhan na makuling. Jala pikiran nami matuhan doho sudeng ulu nami namar barita tuliat portibion anggia sahat matuhan hatami tuganup luat sude bangso nadong di portibion sude matuhan dapotan haluaw ni pargugamu mahami Tuhan makanguluhon hatam pasu-pasu mangulu nami do sude ruas di huriami Tuhan acaramu memahami Tuhan makanguluhon hatap. Ali Jehovah de bata amanami dongani mahami saluhuna diragam ningulu nami yakka ulaun na pinasaha mo tuhami. Acaramu mahami Tuhan. Sototo kami Tuhan margogo di bagasalas ni roha mahami mangulahoni. Saha mapasu-pasum Tuhan marhiti-hiti akan nanula ni tangan. Nangakayanakon nami Tuhan parrohahon. Nunga dilihok ko tuhami Tuhan, alay say hodo Tuhan di bata, nahubay kami gabi pangodian nami. Asa ho Tuhan na paroroton akayanakon nami paroroton ng gulo nami sa luho na Tuhan. Asaramu manasida gabi anak na burjo, anak sibualas ni roha, sibuat dami, sibuat pasu-pasu, tuhami akan natoras na. Ramotamu matuhang gulo nami, padaw hami siya nakaparsahiton, lehonom muhay pasot di hami. Ya karuas di huriam na tongod di bagas sa parsahiton. Gale pamatang na Tuhan. Tungani mo na sida padawak kasahiti. Pamalum matuhan pamatang na. Urupa mo matuhan ruas di huriam na tongod di bagas sa parukilon. Ang giya Tuhan.
Toddimima na mangapuli rohani ruas di huriami. Suasoni Tuhan nang di ruas di huriam na marsakap tinalaho pajongjokon parbogason anggia ma Tuhan diari na Tuhan patulusomu saluhu na pajongjongmu ma Tuhan rumah tangga ne baru asalam torap Tuhan rumah tangga menjadi gereja kecil di tonga-tonga di Portibion tinalaho papatarhon hinauli ni barita nauli nasahat tu gadup rumah tangga ale Jehovah de bata amanami pasu-pasu ma nang ruas di huriami na tongot di bagasan ulang tahun di nasaminggon ganda mapasu-pasu tua ganda malas di roha ganda masaluhu na kanadinggan di tonga-tonga ni nguluna acaramu manasida Tuhan totong mandok moliate jalalam solhok manguluna tuho polako ma Tuhan debata nasay totok kupangasaw kami dangboy hami Tuhan mangulu jala mangula iya soho Tuhan namadongani hami papos rohan nami Tuhan holak ko sa debata situlusada ama anak dohot tod di perbadia naung saur tonga-tonga ninggulu nami kinalahu mabuak kami Tuhan uluan na saliling dililing na alani Tuhan se sama dosa dohot pangalasyon nami jakom mahadirion nami nagukduso Tuhan gabi habaoran ni gabi anak haholongan ni roham si honomu ma Tuhan pasu-pasum tulisalut kami akan aporsea mariti Yesus Kristus Tuhan nami martangia kami Tuhan rupamu amin. Ta pasaha mapiliat tamarin dehita siap buku de nomor 504 ayat sadaro duduk na. ayat na magihot laos jong mahina.
nyako mapiliata. Alele bata ama namin na di banua gijang hodo haroroan di saluhut silew-leho na dingkan dohot nasa ulibasa na moliutus. Hupasa tami masian na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap notus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibyon. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni silew-lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale debata nami, debata ama, anak doho tod di porbadia. Nabadia doho jalagok hamuliaw mut liat portibyon. Pinuji jala pinasanga mahoro di salileng nililing na ala asin ni roham na usaha tuhami doho tusude huriam. Namarlas ni roha dohami nuaing ala naung di papatar jala di pata doho ko tuhami hadiryomu. Holong ni roham, asin ni roham, labas ni roham. Hasesaan ni dosa hangoluas sogot arta silew-lehommu sogot rodi uhum sidabommu sogot. Nasuhabilangat dosudinai ay nasodung niatusan ni jolma di patorakodo tuhami. Nasodung ni ida ni jolma di pataridohokodo tuhami. Nasodung hina siholan ni portibyon di buakodo dihami. Nasotarleho portibyon di lehokodo tuhami. Alani ihu pasahat tami matuho daging nami, toddi nami, rohanami, rodi salut na dihami, asa patawom muhami tuharajawmu na di banua gijang. Hodo manopahami, ubahe tubuh hami tuhasyanganon. Saitopa jalapay baru mahami asa tubuh hami padua halihon, jalagabi partohap di hasyangan na rosogot di lampung mi. Nauduk jala serep do rohanami tuho, mangalehor rohanami, say bahem may inganammu, say homa mangula jala margogo di bagasak kami, say paujung ulaon naung pinuk kami di hami, naung sinahapommu guarmu tuhami, naung tardidi hami tu bagasan guarmu na badiyai, asa hami di ho jala hami di ho di hami, say lam tanggali rohana buruk siya kami, jala solukkon rohanay baru tuhami, asa badia parangenami, pabuwa naung moliate rohanami tuho. Say pargugoy mahami, asa huparang ihaw kami, sudina nino mi tuhami, pabuwa ng tutuhami ak kaanakmu, jalapanead di hanguluas sogot. Say payan barita nauli di hami asa adong pargugo nami, sa leleng hubulus sami hasyanganon. Say patogu haporsyon nami, marhite tod di porbadia, sahat ro di hamatian, asa sahat tami tuho, ama nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajammu, say sahut malomoni ruham di banua tungo songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarun hanguluas siya pari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala deramoti Tuhan debatama ho.
Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor honma damena tutodim. Horas madihita.